Hello ladies and gentlemen, boys and girls. Ja jestem Niklaus, a to jest taka gra, patrzcie, wszyscy... już nie kliknę, tylko na mnie czekali. To jest taka gra o tym, co się ucieka przed takim zabójcą strasznym. Pamiętacie jeszcze coś z tego? No to postanowiłem, że po latach, miesiącach, wiekach, prawda, jak to powiedzieć, braku kontaktu z tą produkcją, coś sobie nagramy. Zmieniło się z tego, wiem co niewiele, można sobie kupić jakieś skiny, ale kupić, to jest słowo klucz, kupić ubranka do postaci za rzeczywiste pieniądze, także jak wiecie, jestem wielkim przeciwnikiem tego typu operacji, także no nie, tak się bawić nie będziemy, ale czy w to się jeszcze da grać? Może się gra przyjemniej, może się gra mniej przyjemnie, nie wiem, zaraz sobie zobaczymy i zobaczycie wy i zobaczę ja. Czekamy na piątek 13, niestety piątek 13 został przesunięty na rok 2017. Jakbyście jeszcze nie wiedzieli, to ja wam to mówię. Kamerę trochę dałem krzywo, ale to już... nie bądźmy takimi perfekcjonistami, bo nikt mi za perfekcjonizm nie płaci. Ja tam już dostał szlaga, balanar. To ja już naprawiam. W ogóle czemu ja mam hopa? Ja nie chciałem grać hopem, ja chciałem... dobra, nieważne już. Może się uda. Także piątek 13 przesunięty, ale za to będzie miał kampanię jednoosobową. Ja muszę sobie przypomnieć tutaj wszystkie te magiczne ruchy. O, świetnie mu poszło. Mi też. Brawurowo. Bestia chyba nie jest zainteresowana. To jedziemy dalej. Dobra. Dobra. Ciekawe w ogóle jaki potwór jest. Chyba nie dzwonnik. Kurde, jeszcze ani go nawet na chwilę blisko nie było, to jest podejrzane. A jak tak mówię, to pewnie zaraz wydupi. Gdzieś za winkla. Dobra. Tam uwolnili, ale już padł. Dobra. Skillczeki nawet włażą. I... będzie. Jakieś takie mam wrażenie, że ta gra płynniej działa, ale... to też całkiem możliwe, dlatego że w sumie nie grałem w nią od czasu, kiedy mam nową kartę graficzną i 2 razy tyle ramu, a jednak jeśli ma 2 razy więcej ramu, to różnica jest zauważalna często. Teraz mam 16 giga, miałem 8. To się przydaje. Szczególnie kiedy trzeba mieć na przykład dużo zakładek w Chromie otwarte, a jak wiecie, Chrome jest ramożerny niesamowicie, potrafi nawet czasem kilka giga sobie spożyć, także miejcie na uwadze, jak korzystacie z tej przeglądarki. No ten uciekł, ale prosto we wnyka się wdupił. Także gratuluję. Idealnie. Jest jeszcze te wyczucie. Ciekawe jak w ogóle jest z ilością graczy tutaj, no bo nie ma typowej wyszukiwarki serwerów, także ciężko stwierdzić, czy dużo ludzi jeszcze w to gra, ale z połączeniem się do gry nie miałem jakiegoś problemu, w sumie żadnego. Że myślę, że nie jest źle. Nie wiem jak o to chodzi. Dobra, pyk. Jeszcze 2. Tylko, że już 2 naszych leży też z drugiej strony. Co nie pomaga. A jeden nawet wisi. Jakieś takie dziwne lagozaury są. A tam on jest, dobra. Ale taktycznie. Taktycznie ptaszki wyminięte. Rozkłada pułapki. Ja mam taki fajny perk, że go widzę. To jest trochę cheatersko, ale takie czasy. Ja bym go kurde spróbował uratować. Widzę, że tam drugi nasz się czai. Abyśmy taką akcję na 2
Szybko, trzeba go zdjąć. Zdejmuj go, zdejmuj go. Zdejmuj go, gościu. Dobra. Wdupił się we wnyka, ale to mi da chwilę. Na dokończenie. Jeden tam pełza, ale to dobrze. A! Pięknie. 3 naprawione. Kurde, skilla się nie traci. Przynajmniej tak szybko. Dobra, co nam został? Jeszcze jeden. Tego zrobił na przykład. Ja, na 2 baty. No i kurde, superanckość. Lecymy łozewrzyć brama. Ewentualnym zdejmowaniem kolegi zajmiemy się później. Bo ja aż taki odważny nie jestem. Gdzieś tu się... No, co oni robią? Co oni grają? Co tam się dzieje? Co tam się gra? No nie. Nie wierzę. No nie chcę ich z jednej strony po chamsku zostawić. Bo to nie o to chodzi, ale... Ale co oni robią, powiedzcie mi? No ja bym mógł zdupiać, no. Tamten kolega coś się nie kwapi, żeby wcale tamtemu pomagać. A, tamten już kipnął, a jeden leży, tak? Dobra. Jolo, ratujmy go. Ale jak przegram, to żebyście nie byli zawiedzeni. Spróbujemy. Widzę, ten też skory do pomocy. Niewiarygodnie. Żeby nie było, bo ja też nie lubię, jak mnie ktoś zostawia. Tylko, że ja nie zdążę, no ja nawet... Zresztą on pilnuje pewnie. No on tam jest i pilnuje, no... No moi drodzy, no nie ma sensu. Nie ma sensu się narażać. No wybacz, no, Death Eye, wybacz, przepraszam cię, naprawdę, no. No kurde, no sorry, no. No z bólem serca uciekam, naprawdę. Z bólem serca, no. No z bólem serca, ale musiałem uciec. 19 ranga. Ja tu się rangi dobrej nigdy nie dorobię, takie mam wrażenie, bo... Znaczy ja w to nie gram praktycznie w ogóle ostatnio, także... Kiedy ja tu mam rangi dobre nabijać? Takie mamy levele. Na tej pani mam w ogóle pierwszy. Tom zawsze ulepszam. Ta jest spoko. Kupimy jej... O! Kurde, bajer jakiś. Dobra, to już wykupimy wszystko. Pójdzie level. Pyk, 14 wskakuje. No, czekajcie, czy coś w customizach nowego? O nie, można se kupić na Steamie ewentualnie. No i moi drodzy, to by było na tyle, no co tu gadać. Dead by Daylight, jakie jest, każdy widzi. Nic się tutaj diametralnie nie zmienia. Na Halloween ma być nowa mapa, z tego co wiem, gdzie będzie morderca z filmu... Kurde... Michael Myers. Michael Myers? To był z jakiego filmu? Michael Myers, wiecie, miał taką maskę straszną. Z takim wielkim nożem mordował. Nie z piątku 13, tylko z... No Michael Myers w każdym razie będzie, wiecie z jakiego... Napiszcie mi w komentarzach, bo wiecie o co chodzi. I będzie nowa mapa, taki duży dom, czyli to co chciałem kiedyś. Bardzo, żeby tu się pojawiło. No to by było na tyle, moi drodzy. Ja wam dziękuję pięknie za uwagę. Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Zapraszam na Facebooka, śledźcie mnie tam na Hitboxie, na streamach, na G2A zapraszam. Do wszystkiego macie linki pod spodem w opisie. A tymczasem ja wam dziękuję za uwagę. Napiszcie, czy gracie jeszcze w Dead by Daylight, czy ktoś jeszcze gra w ogóle, czy może są jakieś zmiany, których ja nie zauważyłem i czy też czekacie na grę piątek 13. Bo ja na pewno będę grał, bo to może być naprawdę spoko. Także tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.